بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يسر ولا تعسر، منك العون يا معين. الدرس 35، 35-гӀа дарс. Чу вола. 35-гӀа дарс ду. ТӀаккха вай дарсий цӀе نموذج إعراب نائب الفاعل، наибул фаӀили иӀраб далари кеп аьлла иштта ю вай. Наибул фаӀили иӀраб далари кеп. НеӀ хьан тӀечӀагӀ еза. Ткъа хӀинца оьрсийн маттахь аьллачу хенахь, образец грамматического разбора, подлежащее предсказуемом страдательного залога аьлла иштта маьӀна дина цунна. ТӀаккха вай дӀаяханчу урокехь наибул фаӀил хӀун ю аьлла, и дийцина дара вай. إذا كان نائب الفاعل، наибул фаӀил валахь, اسما ظاهرا معربا، муӀраб йолуш, гуш йолуш йолу исам ялахь. МуӀраб бохург мабни йоцуш бохург ду шуна иза. А исман зохир бохург дамир йоцуш боху маьӀна ду. ТӀаккха муӀрабан хийцалуш, изменяемый йолуш йолу, гуш йолуш йолу исам ялахь наибул фаӀил, цуьнан разбор ю. مدح التلميذ, дешархо хастайна. مدح التلميذان, ши дешархо хастайна. مدح معلمون, хьехархой хестайна, холитбина. Я мудориӀ юьллу вай хьалха. يمدح التلميذ, дешархо хастош ву. ХӀинца цуьнан иӀраб дан дуьйлалур ду вай. Дуккха масалш ду цо хьадалийнарг. مدحت، مدحت تلميذة ду шуна. Дешархо йоӀ юй, йоӀ, и хастайна, холитйина иза. Цуьнан разбор хӀинца муха хир ю? Церан массерий разбор хьажал, مدح аьлчи, يمدح، مدحت، фиӀл аьлла Ӏадитта цо. Кхин разбор йина яц. Цо хӀунда ца йина иза? Вай цул хьалха цуьнан разбор Ӏамийна дела Ӏадитта. Но вай дуьххьара дӀадолуш шуна самайойтуш, разбор лур ю. مدح хилчи, فعل ماض مبني للمجهول مبني على الفتح الظاهر على آخره. Иштта ю. Ну, вай жайнаш тӀехьаьжча йолуш ю шуна. Вай хӀинца дукха хан йоцуш Ӏамийна иза. Цундела цо Ӏадитта. Цо керла хӀуманна йина разбор. Хьажал, التلميذ, я تلميذة, التلميذات аьлчи, церан разбор цхьатерра йолу дела, цуьнан разбор йиш ю. Масала, التلميذ аьлча, نائب فاعل, наибул фаӀил ву иза. مرفوع, рафӀ дина ву. РафӀ, именительный падеж бохург ду-кх иза. وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало. Цуьнан признак, и именительный падежа хиларе признак, الضمة الظاهرة على آخره. Цуьнан чаккхенгахь гуш йолуш йолу домма юй, и ю боху рафӀ хиларе билгало, признак. Эццехь и чекхдели. التلميذان ду, я التلميذتان ду. نائب فاعل, наибу фаӀил ву иза. مرفوع, рафӀ дина ву иза. وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الألف, алиф ду шуна. ХӀокхунна рафӀ хилар билгало алиф ду шуна. نيابة عن الضمة, доммай метта долу. Домма дацара, التلميذ аьлча домма яра-кх, оцу доммай метта долуш долу алиф ду-кх рафӀ хилар билгало. لأنه مثنى, иза мусанна йолу дела. Цо шинна тӀе нисвеш волу дела. Двойственное число йолу дела. والنون, нун, حرف تعويض, оцу меттехь долуш долу нун таӀвид хьарф ду. ТаӀвид бохург иза метта хӀоттийна. Хьалххе мацца цкъа цунна нун хилла, юха цул тӀаьхьа и нун хьадалийна, цунна метта хӀоттийна ду-кх иза. Ну, компенсировать дина бохуш санна маьӀна хуьлу-кх цунна. И хьарфу таӀвид ма ца олу вай. Хьажал, التلميذان аьлча хӀокхунна муфрад التلميذ ду. التلميذ аьлча цуьнан муфрадехь танвин я ма яций хӀара хьадало. ТӀаккха التلميذ алале хьалха, ал тӀедалале хьалха تلميذ хилла. Иштта и хьалхе хилар бахьана долуш юха метта хӀоттийна ду боху цара иза. Цул тӀаьхьа кхидӀа: معلمون نائب فاعل مرفوع, рафӀ дина наибул фаӀил ду иза. Наибул фаӀил ду иза рафӀ дина. وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало الواو, вов ду, نيابة عن الضمة, даммай метта долу. لأنه جمع مذكر سالم, иза музаккари салим жамӀ ду. والنون, нун, عوض عن التنوين في الاسم المفرد. А оцу меттехь долуш долу нун дуй, хӀокху меттехь долуш долу нун, иза хийцина ду боху цуьнан муфрадехь долуш долу танвинах. ХӀинца хӀокхунна муфрад муха ю, معلمون аьлча? Цуьнан муфрад معلم ю. Оцу меттехь йолуш йолу танвин, и ю боху цо хийцина хьадалийна нун. Цул тӀаьхьа أخونا, أخو. نائب فاعل, наибу фаӀил ву иза, مرفوع, рафӀ дина. وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало الواو, вов ю, نيابة عن الضمة, даммай метта долу. لأنه من أسماء الخمسة, иза пхи исман юкъара йолу дела. Исманш дац, исманшна вовций рафӀ деш да дацара, пхи исам йоцург. И вай Ӏамийна пхи исам ю-кх: أب, أخ, حم, فم, ذو. Оцу пхи исмангахьа и вов рафӀ хилар билгало ю. Ну, ши шарташ дара цуьнан цхьацца, ну, и шарташций и хилчи, и вов рафӀ хилар билгало ю. Цундела боху цо: لأنه من أسماء الخمسة, хӀара оцу пхи исман юкъара ю. И хӀун пхи исам ю? Дера ю, вовций шена рафӀ деш, алифца шена насб деш, яций шена жар деш йолу оцу пхи исман юкъара ю иза. وهو مضاف, иза мудаф ду. И أخو бохург мудаф ду. ТӀаккха ونا аьллачу хенахь ضمير, дамир ю, متصل, хоттаделла ду иза, и дамир. Хотталуш муттасил дамир ю иза, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю, في محل جر مضاف إليه. ТӀаккха цуьнан махьаллехь жар ду, мудаф илайхи ду. Махьаллехь жар ду бохург, оцу жарри метта ду иза. Ну, иза мабни хиларна гучу ца даьлла, ну, и ша жарри метта ю. А мудаф илайхина гуттар а хуьлуш йолу хьаракат, иза жар ду. Касар хуьлу цунна, тӀаккха цундела цунах жар ло. ТӀаккха ذان ду, ذان, تان. اسم إشارة, ишар деш йолу исам ю. نائب فاعل مرفوع, наибул фаӀил ду иза рафӀ дина. وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало الألف, алиф ду, نيابة عن الضمة, даммай метта долу. لأنه ملحق بالمثنى, иза мусаннах тардина ду, цунна тӀекхиийна ду иза. ХӀинца вай ذان аьлча, шиъ ву-кх вуй, и шиъ, я шиъ, и зуда, женский род. ХӀинца оцу меттехь иза мусанна дац, двойственный, ша прямой мусанна аьлла цӀе яц цуьнан. Иза иӀраб даларехьа мусаннах тардина ду боху цо. ХӀинца вай طالبان аьлча иӀраб муха ло? طالبان аьлча и мусанна ду. А хӀара ذان, تان мусанна дац, двойственный дац хӀара. Цундела хӀара иӀраб даларехьа оцу мусаннах тардина ду. Цуьнан санна иӀраб ло боху маьӀна ду. Алифца рафӀ деш, яца насб, жар деш леладо иза. Къилс боху, къил. Аьлларг ду-кх иза хӀама. اسم إشارة, Ишар деш йолу исам ю иза. مبني على الألف, алиф тӀехь мабни ю, لأنه مثنى, иза мусанна йолу дела. Цо шина тӀе нисволу дела. في محل رفع فاعل, махьаллехь рафӀ ду цуьнан фаӀило. والنون حرف تعويض, оцу меттехь долу нун хьарфу таӀвид ду боху. Ну, и къилайя мнение яц, и вай хьаоьцур яц шуна. Вай Ӏамо дезаш дерг хӀара дуьххьалера иӀроб ду, цундела хӀокхуьнан дуьйна охьа и ца Ӏамийча мегаш ду шуна, хӀокхуьнан дуьйна охьа и ца кхаччалц. Кхетирий шу? إذا كان نائب الفاعل, наибул фаӀил валахь, اسما ظاهرا مبنيا, мабни йолуш, хийцалуш йоцуш, неизменяемый йолуш, ظاهرا гуш йолуш йолу исам ялахь. То есть мабни исам ялахь ала гӀерташ ву-кх иза. مدح ذا аьлча, хӀара хастийна. مدح أولئك. Гуш дуй шуна, ذا мабни ду, أولئك мабни ду, хӀинца церан иӀроб муха ло гойтуш ду цо. خرجت تخرج ذه أولئك. Шу жайнаш тӀехь خرجت дуй, мажхӀулехь далийна я маӀлумехь далийна иза? МаӀлумехь дуй? Ну, цунна, суна схьагарехьа, суна хийцаш дерг эр ду-кх вай, والله أعلم. И мажхӀулехьа, цо дуьйцуш долу иӀробаш мажхӀулехь ма дай, и хӀара масал мажхӀулехьа дало дезаш, иштта цхьа юкъахь отпечаток ю олий хийца. Ца хуьлу. Цундела дис ду шуна иза. Кхеташ дуй шу? خرجت, хьажал хӀара. خرجت, хӀоккхахь تخرج. Иштта хуьлу шуна. ХӀинца хьовсал, مدح аьлча. مدح. Или خرجت, ну хӀара خرجت ду шуна. مدح, خرجت. يمدح, تخرج. فعل аьлла Ӏаддитта цо. КхидӀа. ذا اسم إشارة, ишар деш йолу исам ю иза. Ишар бохург хӀума гойтуш ду-кх дуй хӀара, довванниг аьлла. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю иза. ХӀунда аьлча алифан тӀехь хьаракат ца хуьлу. في محل رفع, махьаллехь рафӀ ду цуьнан, نائب فاعل, наибул фаӀил ву иза. А ذه аьлчи, أولئك аьлчи, اسم إشارة, ишар деш йолу исам ю иза, مبني على الكسر, касрай тӀехь мабни ю иза, في محل رفع, махьаллехь рафӀ ду, نائب فاعل ю шуна иза. ТӀаккха хӀинца хӀокху меттехь аша нисйирий, خرجت. Нисйиний аша? خرجت تخرج. ДӀанисъе. خرجت تخرج, шина хьа. Эццехь вай урок чекхйолуш ю. ТӀаккха хӀара упражненеш ас ца аьлчи шуна хаа деза. ترجم الجمل ثم أعربها. Жумлаташ гочде, цул тӀаьхьа церан разбор йе боху, церан иӀроб ло. ХӀокхерах. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت. أستغفرك وأتوب إليك.